lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes king Kabetikan. Lukluk tamu pusag. Iyabe tala pu king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Remio Mercado and family, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmol, Roger Arceo and family, Marwan and family, Chito Carreon and family, Jesus and Carmelita Duque and family, Renato and Rosalie Lapak and family, Rodelio and Rosemary Rasay and family, Jesus Jr. and Ninifa Duque and family, Shirley Duque and family, Cheryl and Abby Angeline Apostol, Seni Mercado and family, Felipe Pineda and family, Sofia Isma and family, para king kebaitan nang Eduardo Cabug, Mr. and Mrs. J and Glo Pituk, Reynaldo Daag and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family. Iyabe tala naman pu ding kekatamung donors para king bulan ning September. Kapasalamatan nang Lourdes 16, Lourdes 4, Pen 88 General Trading, Barbara Dimal, Rojas family, Mayor Dimandatu, Rodolfo Deyang Jr. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan di Winston Chan, Doktora Agnes Salvador, Sister Eleanor Dizon, Elsie Dizon, Baby Pantig, Danilo Macapinlac, Zaina Lorraine Hope Matitu, Emerito Sundiang, Blanca Lopez. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ing special intention nang Janet Terrado, Arnel Terrado, Argenel Terrado, Ino Soriano, Mara and Jonah Bernarte, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagung family, Emilia Lopez. Para karing kapatad tamung meangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Lins Boton, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Christopher Carreon, Erlinda Juan, Maria Luz Gintu, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Doctor Manuel Esguerra, Emiliano Macapagal, Emilardo Yalung, Leonardo Maglaki, Diosdado Cruz, Rufina Diaz Rivera and Guillermo Rivera, Jose Jimenez, Gloria Simplicio Baltazar, Perpetua Soriano, Rosita Balbag, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasensia Palyasigi, Marciana and Francisco Palyasigi, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kekang e pasabing pakalulu, bilalag mu ing leguan ning kekang upaya, kapamilatan ning alang likat mung pamamatawad karing kekaming kasalanan. Mananu na sanang ing upaya niting lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabnu mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Ing Ginung mayupaya sasabian na iti, Makalunus ing mapalyari kekayung makaswelung mabibie king Sion, at karing magtamasang manuknangan king Samaria. Makalunus ing mangapalyari kekayung kera-kera karing mangalambut yung katring kelupkupan garing at sawa-sawang mamangan karing karning biserung tupa at biserung baka. Tutu kayung mapalad gagawang kanta antimo i David, at babagayan karing alpa. Miminum kayung alak karing kopang mangaragul, at gagamit keng pekamabanglung diling pabanglu. Dapot e na kayu manlulungkut karing kasiran a dugpa king Israel. Inya ikayu ring mumunang diling miyugse king aliwang bansa, mituknang na kanita ing pamagpiesta yu at pamagbangketi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. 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 Ing Ginu tapat ya kapilan man. Potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu yang mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu pasalan no mata ring bulag. Ing Ginu babangun no ring mebigu. Ing Ginu kaluguran no ring makatuliran. Ing Ginu ingatan no ring dayuhan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan no ring mebalu at mengulila, dapot ding balak da ring marawak lilipulan na. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man. Ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Tau ning Dios, magkapilit kang mibie-bie king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugud, kapibabatan, at kamung lub. Daptan mu ing anggang agyu mu king ligligan, alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mu ing bie alang angga. Uling para kaniti na ka inaus ning Dios, inyang pisyag mu ing kekang kasalpantayanan king arapan ding dakal a saksi. King arapan ning Dios a babie-bie karing sablang bage, at king lagyu nang Kristo Jesus, a pepatutu king arapan nang Poncio Pilato, yuyutus ku keka. Tuparan mu ing utus at papanatilian mung dalise, at alang pangatatya angga king aldo nang panyatang ning Ginu tamung Jesucristo. King mituldung aldo, ipakilala na ning nuan at bukud mayupaya, ing Ari ring sablang ari at Ginu ring sablang ginu. Ya mu bukud ing alang kamatayan at manuknangan king aslag a e alapitan. Ala pang metung mu mang menakit na keya o malyaring manakit keya. Keya ing dangalan at kayupayan a alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Jesucristo, agyamang mabandi ya, meging pakakalulu ya alang-alang kekayu, ban mibandi kayu king kapamilatan na ning kakaluluan na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing Pariseo, ating metung a taung mabandi a mimalan mal at labis-labis a pamangan aldo-aldo. At atin mu namang pulubi a milagyuan Lazaro, mitmu yang sugat at atyu lele nang pasbul ning mabandi. Bisa yang makapangan agyang king mugmug a mananabu ibat king lamesa ning mabandi. Aliwa mu ita, nune lalapitan de pa ring asu at didilatan do ring sugat na. Mete ya ing pulubi, at dela re ding anghel king siping nang Abraham. Mete ya naman ing mabandi at mikutkut. Libutad na ning pamagdusa na king Hades, tinalanga ya ing mabandi, at ikit ne king marayu i Abraham at i Lazaro a atyu siping na. At nganang kinulait ning mabandi, Ibpang Abraham, malunus ko kanaku. Utusan ye i Lazaro, ba neng basan danum ing sepu ning taliri na, at parimlan ne ing dila ku. Uling magkasakit ku king aping ini. Dapot sinabi nang Abraham kaya, Anak ko, ganakan mu king kanitang atiu ka king yatu, migpasasa ka king mangayap a bage, at i Lazaro mibata yang kasakitan. Dapot ngeni, mipaligayan ya keni, kabang ika naman magdusa ka. Bukud pa king sablang yan, atyu pilatan tamu ing metung a maragul a bangin. Inya ring atyu keni, e la makapunta ken, at ding atyu ken, e la makapunta keni. At ngana ning mabandi, nung makanyan, Ibpang Abraham, ipakisabi kung mayap king papuntan me i Lazaro king bale nang tatang ku, uling atin kung limang kapatad a lalaki, itubud ye karin banong dinan babala. Kanita ila mu man e la miras keting lugal ning pamagdusa. Dapot sinabi nang Abraham kaya, atilu karela ri Moises at ding propeta, pabustan mong makiramdam karela. E sapat ita, nganang mekibat. Dapot nung puntalan na la ning metung a sinubling mebie, sumisi la at painggulut king karelang kasalanan. Sinabi nang Abraham, nung e la makiramdam kang Moises at karing propeta, e la mu naman maniwala agyang king mete a sinubling mebie. Iting mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Keta pung metung a monasteryu, keng monasteryu ating pari, ampo pang brothers, a e pari. Metung lang komunidad. At keraklan, ing egana-ganang pagkabie da, gagawan da. Ating metung a brother, ing obra na king kayang komunidad, manai. So, neng kailangan de ing takap altar, yang manai. Neng kailangan de ing kortina, yang manai. Neng mesira la reng pantalun de ring kayabe na, yang manyulsi. Pati medyas, yang manyulsi. Atin lang palarin, imalan, tela, idala de kaya. At uling ala pang makina kanita, yang manyulsing manual, yang manaing manual. Minsan pu mikasakit ya i Brother Roman, ya ing manai na ning monasteryu. Matua ne kasi. At mirate ya king kayang kuartu at danan deng pamangan, almusal, pagtuan, apunan. Misan a bengi ining metung a brother, inatdan na neng apunan. Pepakanan ne. Oneng e bisang mangan. Ngana kening megdalang pamangan kaya, idala me kanaku ing susi ku banua. Ngana, magdeliryu ne yata ining kapatad ku, ngana nining menatad pamangan. Nanu nga man, wana? Nanung susi banua? Idala me kening susi ku king banua. Balamu mamamate ne, balu nang mamamate ne. Anya, meg-request ya kening brother a minta kaya kitang benging ita, a idala ne ing susi na banua. E na aintindian, mako-confuse ya ining brother a menatad pamangan kaya nung nanung buri nang sabian, angga king kaybat na siguru ning 15 minutu, 20 minutu, ayalak ne ing buri nang sabian. Linwal ya ing brother, kinua ne ing karayum ning brother, at dininan neng sinulad. O, ining karayum mu, ngana. Ngana nining masakit, o, ini ing susi ku banua. Buung bie ku kening monasteryu, sinilbian ke ing kanakung komunidad, at kapamilatan na ning obra ku, minye kung kapurian at kapasalamatan king Dios. Ing kekatamung ebanghelyu ngeni, pakisabian no ning Ginu tamung Jesucristo reng Pariseo. At deng Pariseo kanita, religious leaders la, ing lawe da king sarili da, ila mung malinis, ila mung mayap. Ila mu ing miras banua. Anya kinuwentu ne ining sitwasyun nang Lazaro, ing buri nang sabian ning lagyung Lazaro, iya a didinan nang saup at lunus ning Apung Ginu. Ing bie nang Lazaro, kalulu, ala ya man pamangan e. Mamasaya mu ketang mugmug mekad mitagan ketang, ngana ning Ebanghelyo, labis-labis a pamangan nining mabandi. Manenaya karin nung nanung ibie da kaya. Manalig ya king Apung Ginu. Ala ya. Anyang mabie ya keti king yatu. Ining metung mabandi ya. Maragul ya bale. Ngana ning Ebanghelyo, alus aldo-aldo piesta king bale na. Mete lang pareu. Ing kalulu miras ya banua, uling siping neng Abraham, ngana. Ining mabandi, miras ya king Hades, ketang mapali a lugal a madalumdum. Pilatanan ning kabilyan nang Abraham, ampo pa ining mabandi, Abraham ampo ing kalulu, ampo ing mabandi, ating bangin, ngana. E ka milipat ken, e ku milipat ken. Nukarin ing susi ning banua, obat ining kalulu miras ya banua, uling kalulu ya? Lawen tamu. Ining mabandi, asneng kakaba ing pamakisabi na kang Abraham. Lawen ye. Maski na atyu ketang pamagkakasakit nang kabilyan king sumangid a bie, mabandi ya pa murin ing kayang pamisip. Mabandi ya pa murin ing ugali na. Lawen ye, Tatang Abraham, magkasakit ku king aping ini, asnang kapali. Utusan yu ne mu pu i Lazaro, itiltil ne ing gamat na, ban kanita mipasno ku langi asang. Utusan ye i Abraham. Magkasakit ne, buri na manutus pa. Padala ye pa. Iting mabandi a kay pamisip. Akadua, utusan ye pu munta i Lazaro kareng kapatad ku, dinan nong warning. Pasibayu, ipadala ye i Abraham. Keta mung katlu karin ya mekisabing mayap. Akisabi ku pung mayap na parala ye i Abraham a sinubling mebie kareng kapatad ku. Manutus. E ne pa ikit obat miras ya karin. Ketang pamagkakasakit a ita keng sumangid a bie. Miras ya ing pulubi i Lazaro king banua uling kalulu ya? Ali. Mipunta ya ining mabandi king Hades uling mabandi ya? Ali. Nanu ya ing susi obat miras la karin? Itang kasalukuyan dang bie keti king yatu. Ining pulubi, minasa ya, migtiwala ya king Apung Ginu. Mekiramdam ya mekad king lunus na ning Apung Ginu. Ining mabandi, marok ya uling mabandi ya? Ali. E di marok ta ngan, atin ta ngan bandi. Nanung mekakarok kaya, yang meging susi obat miras ya king madalumdum, king kayang pibandian, misara ya mata, misara ya pusu, ban akit na deng aliwa mangailangan la. Sapat na ining kanakung pibandian, keni ku, e ko kailangan deng aliwa. E ku kailangan sumaup. Pegpagalan ku ini. Pegsumikapan ku ini. Tinipun ku ini. Milako ya panlalawe at aksyun para kareng aliwa. Ining pulubi, ala ya. Nung ala ka, ninung asahan mu, ninung pulayan mu, ing Apung Ginu. Nya neng minsan pu, panalangin tamu kaniting misa, ipamulat na kekatamu ning Apung Ginu ing kekatamung e gana-ganang pibandian, megumpisa king ala. Megumpisa king ala. Ing maulaga, makananu tayang bibiayan ing bie tamu keti king yatu. Balu ye pu ing YOLO, ne? You only live once. YOLO. I-maximize yang gamitan iti. At ing anyawara na ning ebanghelyu, ing mibayu tamu pangatau, at ing pamagbayung iti, e ya seasonal. Ali ya mu neng Pasku, ali ya mu neng Holy Week. Nune, kalupa ning sasabian mi keng eskwela, itang continuous improvement. Continuous improvement. Nanung klaseng improvement? Ing daragul ka tiwala king Apung Ginu. Itang nung nanung atyu keka, pasalamatan me ing Apung Ginu. At nung nanung atyu keka, pibandian ya man ita, kagiwan ya man ita, talentu ya man ita, presensya ya man ita, adadake me karing aliwa. At kapamilatan na ning bie tamu, nanu ya man ing bie tamu keti king yatu, matua tana, senior citizen tana, kayanakan tamu, magaral tamu, teacher ka, magobra ka king opisina, nanu ya man. Aduang bage, susi king banua. Gawan tayang masalese para karing aliwa. Kakadua, gagawan taya ing kekatamung bie, obra, ban paligayan ya ing Apung Ginu. Katlu, nung nanu man ing kakulangan tamu karening aduang areni, manyawad tamung kapatawaran king Apung Ginu. O mas masanting, nanu ya man ing kakulangan tamu, aduan tamung katmuan ne ning Apung Ginu. Ita ing susi king banua. Aliwa-aliwa ta susi banua. Ipanalangin tamu king Apung Ginu, kalupa na nining brother king monasteryu, manyulsi para karing aliwa, para karing kapatad na, manai para paligayan ya ing Apung Ginu. Talakad tamu at ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisabak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa, ing talapaglualu kareng mebalu at meulila, at mamantabe karing mapagkumbaba at dayuan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan tayu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a makapropetang siwala king Santa Iglesia, ban e no paintulutan maramusak ding kalulu, ni milele la king katahimikan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat dang kaisipan ding pamuntuk ding bansa, ban ding sablang kualtang masisira karing sandata ning kasiran, magamit la king ikakayap da ring memalen, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para maging makabuklat a palad karing sablang miyayatyat a gamat karela, maging king pamakikaluguran o king pamanyawad saup, matula talang tanggapan at katmuan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat a pusu king sablang lungkut, king sablang takut at pait a lub, ban maging talapanulu tamu king lagyu ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat a mata, karing mapakumbaba at mangalati, ban galangan tala at abalik ing dignidad da anting tau at anak ning Ibpang atyu banua, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad a nung nuring mabandi, lilingapan do ring kalulu, at ding kalulu, tuturu da la ring mabandi, nung makananu lang maging mapibabata at manalig king Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng gumamit karing mangayap nang bage niting yatu, ban apawi mi ya ing puang pilatan ding mabandi at kalulu, uling anak mu ke ngan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Dios. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanuanan para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang dangalan, agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik kelub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel ning banua yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang, Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, a nung nu mipapasiag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na keng kaligtasan at gawa na keng kametung king ligaya, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula ming gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.